Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okay, welcome back to our ARS 2013 Introduction to Rating Class. Okay, selamat kembali kepada kelas kita ARS 2013 Introduction to Retailing. Okay, kita akan pergi kepada kita punya chapter 9, okay, bab 9, okay, yang itu berkenaan dengan retail pricing. Okay, bagaimana kita nak meletakkan harga, okay, bagi produk-produk yang kita jual ataupun dari segi bukan meletakkan harga, strategi harga yang kita boleh gunakan okay, untuk meletakkan harga bagi produk-produk yang ada dalam kedai, satu kedai runcit, okay, satu kedai peruncitan. Okay, untuk kita punya learning outcome, okay, at the end of the chapter, you should be able to describe the factors that the retailers needs to consider when setting the price of merchandise. Okay, maknanya menerangkan tentang faktor-faktor, okay, yang perlu dipertimbangkan, okay, bila mana kita menetapkan harga sesuatu barangan. And then differentiate, okay, between the various type of pricing objective. Okay, okay, dari segi penghargaan lain pula. Okay, dari segi kita nak meletakkan harga, okay, menggunakan strategi mencari apakah kaedah meletakkan harga yang paling sesuai. Okay, dia bergantung kepada kita punya objektif lah. Okay, bergantung kepada objektif. Okay, dari segi dari segi pricing kita. And then explain the pricing policies available for retailers. Okay, untuk menjelaskan, menerangkan tentang polisi-polisi, okay, peletakan harga yang ada untuk retailers. And then explain the various pricing strategies implemented by retailers. Okay, menerangkan tentang strategi pricing yang digunakan oleh retailers. And then define markups. And then explain how retailers mark down and some of the reasons that cause markdown. Okay, macam mana lah biasanya kalau markdown ni. Okay, berkaitan dengan diskaun-diskaun yang kita berikan untuk produk-produk yang kita jual. Okay, introduction. This chapter will examine how retailers make effective pricing decision for their merchandise. So maknanya macam mana kita membuat keputusan berkaitan dengan kita punya pricing berkaitan dengan merchandise. So bagi saya rasa bagi kebanyakan retailers, okay, ada setengah-setengah produk, okay, ada banyak produk yang telah ditetapkan harga, RRP, recommended retail price, okay, bagi pengeluar, okay, yang telah ditetapkan oleh pengeluar. Okay, makanya mudah sikit lah. Okay, kalau macam handphone, okay, macam kita pergi biasanya, dia dah ada situ RRP. So basically kalau handphone tu maknanya semua kedai-kedai yang menjual tu, okay, menggunakan harga yang sama. Tapi mungkin pada satu peringkat dia akan juga buat diskaun lah. Okay. Maknanya markdown daripada RRP yang dia kata ada recommended retail price. Okay. So maknanya boleh jual juga lebih tinggi ataupun jual lebih rendah. Tapi kalau dalam environment yang very competitive, biasanya dia orang akan stick lah kepada RRP yang telah ditetapkan oleh pengeluar. Okay, decision to price the merchandise is related to few factors. Okay, maknanya dari segi keputusan, okay, maknanya kita nak strategi harga kita, okay, berkaitan dengan beberapa faktor such as the price sensitive of the consumer, okay, the competition, okay, legal constraint, and then dari segi location, the customer services yang ditawarkan dan disertakan dan juga dari segi store image. Okey, kita tengok pada faktor yang pertama, price sensitive of the customer. So maknanya retailers need to understand their target market. So maknanya kalau customer dia, okay, maknanya dia very price sensitive. Ada setengah-setengah barang ni, ada setengah customer very price sensitive. So kita tengok siapakah customer kita. Okay, masuk barangan yang kita jual tu siapakah target market kita.
So ada setengahnya very price sensitive. Okay, price changes will impact the retailer. So price sensitive ni maknanya bila kata harga naik, okay, maka permintaan akan ataupun sales akan berkurang. Sebab customer sama ada tidak membeli ataupun dia mencari tempat lain, okay, yang mungkin menawarkan harga yang lebih murah daripada yang kita tawarkan. Okay, begitu juga sebaliknya lah. Okay, bila kita turunkan harga, dia punya permintaan akan meningkat. Okey, ada juga barang-barang yang tidak elastik lah, seperti barang-barang mewah, So maknanya dia tak begitu elastik lah. Okey, so maknanya dia kita dari segi persepsi, pelanggan untuk barang mewah, maka semakin mahal suatu produk itu, maka semakin pada mereka menambahkan prestige bagi mereka lah. So itu maknanya bagi produk seperti itu, dia adalah kurang daripada maknanya elastik, dia tidak begitu elastik. Okey, dia tidak begitu ajal. So maknanya kalau harga naik, okey, ada setengah barang tu, barang-barang mewah, makin tinggi maka harga dia, makin tinggilah permintaan. Ya, disebabkan dari segi prestige, okey, yang ditonjolkan oleh barang tersebut. Dan bagi barang yang banyak mungkin substitute, okey, dia juga adalah price sensitive. So maknanya kalau satu mana kalau ayam harga naik, okey, pengguna akan lagi beli ikan lah. So begitulah sebaliknya. And then dari segi competition, okey, price set have competitors juga memainkan peranan, okey, retail pricing. Okey, sebab tu kita kena monitor, sentiasa consider and monitor kita punya competitors price strategies, cost dan market offering before offering uh, before offering the before setting the price. Sebab bagi mereka yang price sensitive, okey, mereka akan sentiasa akan membandingkan antara satu kedai dengan satu kedai yang lain. So maknanya kalau ada kedai lain menawarkan harga yang lebih baik ataupun menawarkan nilai yang lebih baik daripada kita, maka mereka akan lari kepada pesaing-saing. So jadi maknanya kita kena berhati-hatilah. So maknanya kita kena monitor. So selalunya biasa kalau kat supermarket ni ada biasanya orang-orang yang daripada pesaing akan pergi and then akan check harga-harga, okey, yang ditawarkan pada hari tersebut atau pada tempoh tersebut, okey, untuk untuk supermarket yang tersebut. And then dari segi legal constraint, okey, so maknanya ada juga harga-harga yang terkawal. So kat Malaysia, okay, bila musim perayaan, maknanya harga ada setengah banyak-banyak item adalah dikawal oleh kerajaan. Begitu juga ada barang-barang yang kegunaan harian yang telah telah di cap oleh kerajaan. Maknanya ada harga yang telah ditetapkan kerajaan tidak boleh bagi. So macam kata sekarang ni musim COVID, okey, permintaan emas tinggi kan. Permintaan emas patutnya tinggi, maka kita boleh menjual pada harga yang lebih tinggi lah. So maknanya kalau daripada yang ni bukan dia tak bergantung pada price system tapi adalah kerana keperluan. Okey, maknanya ada makna demand naik, maka kita juga boleh menawarkan, meletakkan harga yang tinggi disebabkan dari segi scarcity. Scarcity. Tapi ini tidak berlaku. Okey, jadi macam kerajaan dia melihat kepada kepentingan masyarakat. Okey, makna keperluan emas ni adalah sangat perlu masa musim COVID ni. Okey, maka mereka tak mahu pengguna atau pembeli terbeban. Okey, kalau kita meletakkan harga mengikut dari segi permintaan. Jadi mana dari segi permintaan tu bila naik barangnya adalah supply maknanya kurang lah kan. So bila supply, bila supply kurang, maka harga juga akan menaik lah. So tapi kerajaan telah kawal harga emas dan menetapkan harga ceiling supaya untuk menjaga kepentingan pengguna-pengguna yang memerlukan
mask di musim COVID ni. So jadi kita kena tahulah dari segi legal constraint. Banyak juga barangan-barangan lain yang dikawal oleh dari segi perundangan yang dibuat oleh setengah kerajaan. And then segi location, so location, so kena tengok, ada tak kita punya competitors, yang menawarkan, barang-barang yang sama lebih kurang dengan kita, yang berada di dalam lokasi berdekatan kita. So maknanya kita ada situ, kat situ pun kita kena kontrol kita punya harga, berkaitan mengikut apa juga yang dibuat oleh kita punya competitors. The closer the retailer is to primary competitors, the less flexibility. Maknanya makin dekat kita dengan kita punya pesaing yang utama, maka lebih kurang fleksibel lah. Maknanya kita nak main dengan kita punya harga. Bagi setengah location juga. So setengah location, kalau setengah-setengah hypermarket, nak menarik daripada pelanggan-pelanggan daripada jauh. Sebab tu mereka menawarkan harga yang rendah. Ialah ini maknanya untuk berbaloi lah. Untuk composite daripada orang datang daripada Tanah Merah, nak pergi Maidin lah contohnya. Ataupun orang Tanah Merah nak pergi Maidin lah, Maidin ni ataupun Tesco. So untuk composite maka mereka perlu menawarkan harganya rendah. So sama ada harga rendah yang ditawarkan menggunakan promosi-promosi ataupun juga memang harga tersebut diturunkan. And then harga juga bergantung kepada level of customer service. So bergantung kepada level of customer service. Kalau kata kita punya self service, biasanya kita boleh meletakkan harga yang lebih rendah lah. Macam supermarket, self service maknanya kita pelanggan pergi cari barang sendiri. Tapi bagi setengah-setengah produk yang memerlukan customer service yang customer service yang lebih tinggi, maknanya dari segi human interaction, customer interaction tu lebih tinggi, maka mungkin cost juga akan kita boleh tingkatkan lah. So macam wrapping, biasanya kita walaupun kita provide customer service, biasanya kita bayar lah. Kita customer kita bayar. So there's retailer to increase price in order to cover all expenses. Itulah. Maknanya kalau semakin semakin yang maknanya semakin tinggi kita punya customer service, makin tinggi interaction kita dengan customer kita, maka kita perlu provide extra service kepada pelanggan kita, maka harga barang itu yang kita tawarkan juga mungkin terpaksa kita letak pada satu tahap yang berpatutan untuk cover all the expenses of yang berkaitan dengan customer service. And then dari segi store image, setengah-setengah store kedai, so maknanya kita tengok dari segi persepsi, kat mana kita nak main persepsi, mana kita nak position kita punya kedai. Kalau kita kata kita nak position kedai kita sebagai menjual barangan mewah, maka dia perlu juga dengan selaraskan dengan store image tu. Image kedai tu. Jadi image kedai tu nampak mewah. So maknanya dari situ bila kata nampak dari segi barang-barang situ adalah yang ditawarkan nampak mewah, maka kita juga boleh meletakkan harga seiring dengan store image yang kita paparkan ataupun projekkan. So maknanya help the retailer develop the store image. So, sebab tu kalau kata kedai yang menjual barang murah, store image dia lebih kurang begitulah. So kalau kita tengok store image yang berkaitan dengan penjagaan badan, semua Watson, apa lagi, dan sebagainya lah. So pricing dia tu, maknanya agak ataupun Guardian, seiring dengan store image yang cuba dipaparkan oleh retailer tersebut. Co-alter. So maknanya ni kalau kita kata nak kita punya image menonjolkan dari segi kemewahan, maknanya kalau kita letakkan harga yang rendah, maka dia akan mengubah persepsi customer bahawa produk yang ditawarkan itu
okey, tidak okey, maknanya berkaitan dengan simbol status lah. Okey, jadi untuk kita menetapkan pricing kita, maka kita mempunyai beberapa objektif lah. Okey, objektif dalam kita nak meletakkan harga bagi produk-produk yang kita, perkhidmatan yang kita tawarkan. Okay, the pricing objective, okay, will assist the retailer in setting the price, right pricing strategy. So maknanya kita punya pricing strategy, okay, kena bersesuaian, okay, kena selari dengan pricing objektif yang ingin kita capai. Okay, so kita ada 3 pricing objective, okay, yang boleh mungkin dia boleh dipertimbangkan oleh kita punya retailer. Satu adalah profit oriented objective. Satu lagi adalah sales oriented objective dan juga yang ketiga adalah status quo objective. Okay, satu profit oriented objective. There are two ways retailers can develop price oriented objective, either by achieving a certain rate of return atau maximizing profit. Okay, maknanya kita dah tetapkan okay, target return okey, berapakah yang keuntungan yang kita nak capai okey, ataupun pulangan yang kita nak capai. Ini dia kata profit oriented. Okey, so maknanya kada ada set a specific level of profit to be achieved. Okey, telah ditetapkan keuntungan, okey, tahap keuntungan yang ingin dia capai. Okey, so maknanya normally the retailer sets the amount as a percentage of sales ataupun of the retailer's return of in investment ROI. So berapa percentage of sale? Okey, maknanya dari segi mungkin berapa persen okey, apakah target objektif yang kita nak capai. Okey, maximizing profit So maknanya kita nama profit oriented objective. Okay, maximizing where retailer set its price in order to get as much profit as possible relative to cost. Okay, so maknanya in order to maximize profit, kita tengok juga okay, dari segi cost, maknanya kita nak reduce cost, okay, at the same time kita naikkan harga, okay, ikut macam mana kita nak target profit apa yang kita nak capai. Tapi at the same time kita reduce cost, maka profit yang kita nak dapat, kita boleh dapat lebih lagi. And then ataupun developing strategies to maintain existing customers and encourage customers loyalty. So itu macam mana kita nak maximize profit, maknanya kita nak maintain lah. So maknanya kita kena ada customer yang setia membeli dengan kita dan terus membeli dengan kita. Dengan cara tu yang kita boleh maximize kita punya profit. And then yang kedua adalah dari segi sales or third objective. So maknanya kita nak kita fokus kita punya harga, okay, untuk mendapatkan sales. So contohnya kita nak meningkatkan market volume, okay, ataupun market share. Okay, so maknanya kita nak meningkatkan unit yang kita nak jual, kita nak tambahkan unit yang kita nak jual. Maknanya kita nak tambahkan unit, okay, sama ada dalam bentuk dollar volume ataupun unit volume ataupun kita nak meningkatkan market share. So biasanya kalau macam gini, okay, kita meletakkan harga yang penetrative pricing lah. So maknanya kita meletakkan harga yang rendah untuk kita penetrate the market, okay, untuk kita increase market share. Okay, so retailers with oriented will usually aim for specific level of sales to be achieved either in currency ataupun in unit terms. Tempat tu cakap tadi lah, segi volume sama ada dari segi ringgit ataupun dollar ataupun dalam unit, dalam bentuk unit. So walaupun nak tambah sales, okay, unit daripada mungkin ada 1000 unit, kita nak tambah kepada 2000 unit sales. And then in some cases, retailers adopt this objective when introducing a new product or when competing early competitive market and aim to increase market share. So biasanya kalau ni kita gunakan tu lah. So kita menggunakan harga-harga yang rendah ataupun kita menawarkan promotion, discount dan sebagainya. So untuk kita meningkatkan dari segi kita punya market volume ataupun market share.
Yang ketiga adalah dari segi objektif status quo. Okay, status quo objective seek to maintain the current situation. Okay, maknanya dia objektif dia maknanya tak adalah maknanya the retailer aims to maintain existing pricing, okay, ataupun compete with competitors by following its pricing level to maintain market share. So maknanya kalau dalam kita buat ada dekatan so maknanya kita tak boleh nak naikkan harga sesuka hati ataupun kita pun tak nak lah menurunkan harga sesuka hati. Okey, jadi kita status quo lah. Okey, kita maintain dengan apa yang ada. Okey, mengikut apa yang dilakukan oleh dilakukan oleh kita punya pesaing. Okey, so dalam kes ini biasanya kita retailer tak bersaing dari segi harga. Tapi dia mungkin boleh bersaing dari segi menawarkan produk yang lebih berkualiti ataupun menawarkan perkhidmatan yang lebih baik. So maknanya untuk maintain dari segi dia punya market share punya status quo. Okey, kita ada juga pricing policies. Okey, kita lihat kepada pricing policies yang boleh dipertimbangkan. Okay, pricing policies assist retailer establishing consistent pricing decisions in retail operation. Okay, retailers must decide their pricing strategies by considering this pricing policy. Okay, policy dia. Pricing below the market, pricing at market level, and pricing above the market. Okay, pricing below the market is the policy where the retailer sells product below market price to penetrate the market or to gain more market share. So maknanya kalau biasanya untuk new product, okay, the try to price below the market untuk penetrate the market ataupun untuk gain market share. Okay, the aim is to boost the sale volume by offering a lower price lah. Okay, bergantung pada tadi macam tadi apa tu? Kita punya sales oriented objective yang berkait dengan dari segi sales oriented objective. Okay, kita price below the market. And then kita pricing at market level. Okay, the pricing policies permit tapi ini kalau kita pricing below the market yang bahayanya kalau kita punya competitors pun follow lah. Kita pernah berlaku dulu, dari segi price war. Price war, perang harga syarikat telekom. Syarikat telekom, saya ingatlah masa zaman saya lah, 90-an rasanya. Okey, bila mereka berkompet, akhirnya mereka berebut menawarkan harga yang murah. Okey, dia ikutkan dari satu segi dia baik untuk pengguna. Tapi pada masa yang sama, disebabkan ramai pengguna menggunakan perkhidmatan disebabkan dari segi charge yang lebih murah, maka terjadi banyaklah kes-kes dari segi dari segi network jam, drop call, maknanya call terputus, dari segi perkhidmatan yang ditawarkan mutunya kualiti menjadi rendah sebab terlalu ramai orang guna disebabkan harga yang rendah. So in the end sebenarnya dia memberikan image yang tidak elok juga kepada service provider tersebut. So lama-lama dia realize bahawa this type of price war is not good both pada dia dan juga kepada pengguna akhirnya. Sama jugalah. Kalau you nak perang harga, pricing below the market, lama-lama mereka semua yang akan terlibat dalam price war ni juga akan kerugian sebab akan margin mereka akan juga menipis. And then pricing at market level, similar level to level of competition. It allows you to be competitive and carry lowers of inefficient pricing strategy. So kita follow je lah. Lebih kurang je lah. Kalau kata competitors buat buat promotion, kita pun tengoklah promotion apa yang kita boleh buat mengikut apa yang telah dilakukan oleh kita punya competition. And then pricing. So maknanya the retailer set out to identify the segment that are prone to non-price element. So maknanya kita tengok kepada segmen yang tak menitik beratkan pada price. So mereka rela membayar lebih
Okey, asalkan pada persepsi mereka, mereka mendapat perkhidmatan yang baik. Okey, ataupun barang-barang tersebut adalah eksklusif, ya. So ada setengah yang menggunakan pricing above the market, ya, policy. Okey, kita ada beberapa pricing strategi. Okey, ada beberapa pricing strategi yang kita boleh gunakan. Okey, seperti variable pricing, flexible pricing, linear pricing, odd pricing dan juga one price policy. Okey, kita pergi pada variable pricing. Okey, kita ada means retailer charge different price for the same merchandise depending on the demand ataupun supply. Ya. So ni macam kita tengok harga ayam. Ya, harga ayam. Harga setengah barang ikan, sayur, banyak juga barang yang okey di charge ikut pada demand dan supply. Okey, kita pernah dengar alasan kenapa harga ikan naik. Bukan harga ikan naik. Harga ayam betul lah harga ikan. Sorry. Okey, kenapa harga ikan naik? Okey, sebab masa tu dia kata musim tengkujuh. Okey, ikan tak banyak. So maknanya bergantung maknanya dari segi supply tak banyak that's why harganya naik. So maknanya supply berkurangan. So sama juga. Okey. Dari segi macam musim perayaan harga ayam naik disebabkan dari segi demand yang tinggi. Tapi ini semua tipu je ni. Kita dah tahu. Kita dah tahu patutnya raya tu bila. Jadi pengeluar sepatutnya dah boleh merancang pengeluaran mereka mengikut tarikh. Tarikh hari raya. Dia boleh target dah. Maknanya pada masa ni kita boleh jual ayam yang mencukupi untuk memenuhi permintaan pada musim perayaan. Tapi tidak berlaku begitulah. Menggunakan alasan bahawa peningkatan demand yang menyebabkan harga yang naik. Tapi itu awal-awal masa COVID disebabkan demand makin kurang. Jadi harga ayam pada masa tu jatuh pada satu peringkat yang agak rendah jugalah. Okey, ada juga yang dari segi kita juga membeza-bezakan ini kata non-discriminating pricing lah. Okey, so maknanya dari segi ada juga yang menawarkan harga yang berbeza seperti macam panggung wayang, harga budak sekolah lain, harga kanak-kanak lain. Itu ada dalam kata discriminating pricing. Ada juga yang pricing variable pricing ni dibuat untuk berpandukan kepada dari segi managing demand lah. Managing demand. Contoh macam hotel. Mana hotel masa musim-musim puncak, dia expect bahawa demand akan naik. Maka harga naik pengetahuan juga naik. Sama juga macam kata pekan terbang lah. Kalau kata musim perayaan, dia punya harga memang paling tinggi. So maknanya kalau macam hotel ni, dia naikkan harga untuk discourage demand. Sebenarnya di samping dia memenuhi demand yang tinggi, sebenarnya dia nak juga discourage demand supaya tak adalah yang akan ni lah. Lepas tu pada musim off season, bukan musim perayaan, mereka gunakan harga yang rendah untuk encourage demand. Itulah. So dia bergantung pada dia punya demand punya management lah. So dia masa musim off season, hari biasa dia tawarkan harga rendah untuk menggalakkan permintaan. Teknik variable pricing, individualized variable pricing. Kita ada self-selected variable pricing dan juga variable pricing by market segment. Kita tengok kita ada variable pricing. Individualized variable pricing. Occurs when retailers seek to establish price customer are willing to pay. Seperti yang digunakan dalam eBay. Maknanya bila kita auction, jadi bergantung kepada siapa yang sanggup membayar pada harga yang paling tinggi. Lepas tu ada jugalah macam automobil dia juga memberikan harga yang variable juga. Dari segi individual variable berdasarkan apa model-model ataupun
spesifikasi yang kita nak lah. Okay, individualized variable pricing. Kita cuba tengok dekat Google ada tak diterangkan tentang individualized variable pricing. Hmm. Individualized. Okay, apa nama dia? Variable pricing ada so kita tengoklah. Okay, it's dynamic pricing. Okay, everyone seems but no matter who customer is doesn't care if they will there's a price to pay. Okay, so ni kita ada tu dynamic pricing lah. Tapi ni kata personalized pricing, individualized variable pricing. Okay, ada. Okay, ni dia katakan first degree, okay, price discrimination lah. Okay, first degree, so example adalah auction bidding, dynamic, individual pricing. So kita tengok dari segi individual pricing. Example. Oh, tak ada. So tak ada tadi. Yeah. So dia lebih pada individualist variable pricing lah. So kita kata when personalized kat sini disebut sebagai personalized pricing. Tapi lebih kurang tu lah tadi. So maknanya dari segi market, okay, maknanya individu boleh menetapkan harga yang willing to pay, apa yang rela dibayar oleh pembeli. Kemudian kita ada self-selected variable pricing ataupun second degree price discrimination. So kita tengok self-selected. Sebentar. Okey, kita type patok ayam. Self-selected. Okey, variable pricing. Oh, tidak. Kena jauh. Okey. Self-selected variable pricing. Ni kita ada price discrimination. Tak ada pula. Okey. Tengok ni dah. Okay. So ada kat sini contoh dia. Okay, tak ada juga. Tak apa. Kita tengok example. Okay, example of variable pricing. Okay, price discrimination. Okay. Data set to find grain and basis and revenue management. Price discrimination. Okay, manufacturer sunglass may set or low. Kita tengok type. Tak ada juga. Tak ada juga. So tak apalah. So tak apa, tak ada. Tapi basically price self-selected pricing ni maknanya kalau this technique requires customer to perform something, something before getting special price such as using coupon, price bundling ataupun multiple unit pricing. Ini dikata self-selected variable pricing. So maknanya kalau kita macam contoh kalau kita ada setengah beli barang tu, okey, dia ada katalah kita nak beli dali, dali ada dijual dalam bentuk paktal lah, sekotak lah. Okey, kita ada sekotak yang besar, sekotak sederhana, sekotak kecil. So maknanya kita boleh memilih tu, tapi pada masa yang sama, okey, ada juga ditawarkan yang kotak
Dali, okey, yang ditawarkan dijual pada harga 2 kotak tapi pada harga yang lebih rendah lah, ataupun dijual pada 1 kotak besar, okey, dijual bersama dengan 1 kotak sederhana dan juga pada harga yang lebih rendah jika di-combine pada harga asal kedua-dua ni lah. Ini dikatakan dari segi price bundling ataupun multiple unit pricing. Okey, kupon ni biasalah. So maknanya kita beli, kita dapat diskaun. So contoh tadi dari segi price apa ni, price bundling ataupun multiple unit pricing macam tu lah. So maknanya kita ada twin box, okey, toothpaste. So maknanya kalau kita tengok harga lebih rendah, okey, kita akan beli, okey, 2 kotak tersebut as opposed to 1 kotak yang biasa. And then kita ada juga dari segi variable pricing by market segment. Okay. Ini third degree price discrimination. Okay, retailers set the price based on customer characteristics such as age, gender, occupation, or nationality. Inilah. So mana variable pricing. Okay, setengah tu kalau kita tengok tiket bas. Okay, untuk warga mas harga berbeza. Okay, untuk kanak sekolah harga berbeza, umur sekian. Okey, untuk student universiti harga berbeza. So ada variable pricing, ikut dari segi customer characteristic. Okey, macam panggung wayang pun samalah. Okey, maknanya kita ada menawarkan tiket pada harga student dan juga pada harga dewasa dan juga ada tiket untuk kanak-kanak. So ini dikatakan dari segi variable pricing. Dan kita tengok juga pada flexible pricing, strategi yang seterusnya adalah flexible pricing. Okay, use when retailers set a different price, okay, for the same merchandise for different customers. So maknanya kita biasa gunakan untuk specialty goods, shopping good dan juga both industrial good. So macam industrial good ni biasalah. Kadang-kadang bila kita jual raw material, biasa kita jual raw material pada customer ni harga berbeza, pada orang berbeza. So kalau kita masuk tender pun, okay, different agency, biasanya harga yang berbeza, flexible pricing. Okay, so kita boleh juga charge differently. Kita charge differently, lepas tu kita bagi discount. So kita ada juga ada segi flexible pricing, contohnya okay, entrance fee, okay, at the private zoo is different, okay, berbeza untuk kids, student, adult dan juga senior citizen. And then kita ada dari segi leader pricing. Okay, okay, the retailer charge, okay, lower price for high demand item and aggressive attention to stimulate customer attention. Okay, so maknanya kita ada setengah item tu kita letak harga yang rendah untuk kita tarik pelanggan masuk. So berkaitan dengan high demand item lah. Okay, kita nak tarik perhatian pelanggan dan pelanggan masuk ke kedai kita dan seterusnya, okay, daripada dia membeli barang yang kita telah rendahkan harga, dia akan membeli juga barang-barang lain yang ada di dalam kedai kita. Ini dia kata leader pricing. So dia buat lah. Okay, so maknanya dia rendahkan harga Coca-Cola ataupun dia rendahkan harga serta-serta barang. Okay, jadi untuk menarik perhatian, okay, so dia kata leader. Okay, this produk harga murah, maka kita customer masuk. Okay, dan bila dia masuk tu, okay, secara tak langsung dia juga akan, okay, dan alam-alam masuk, dia akan memilih barang-barang lain juga, memberi barang lain. Ini dia katakan dari segi leader pricing untuk menarik customer, untuk menarik customer punya attention dan juga dari segi patronage kepada outlet tu. Okay, kita ada juga odd pricing. Okay, ini odd pricing is psychological pricing strategy where retailers practice setting price that end in odd numbers. Ni yang biasalah. Yang kita buat ni sekarang ni, kalau kita ada orang odd lagi, dia orang suka ni. Okay, yang odd pricing. So kita letak kepada macam RM5.99.
RM5.98. Okey, RM5.95. Ya. So kalau kita kata kita letak 999 sen tu, sebenarnya memang dah RM10 dah tu kan. Okey, tapi dari segi psychological ni sebenarnya boleh dikatakan psychological pricing jugalah. Okey, makna psychological pricing dia 999 tu dia nampak 9, dia tak nampak 10. Padahal 999 tu hanya 100 sen saja. Untuk mencukupkan dia jadi RM10. Tapi disebabkan pengguna nampak 9. Okey, jadi dia punya persepsi bahawa barang tu murah. Okay, dari segi psychological dia interpret bahawa 9 tu lebih murah daripada 10. Padahal tinggal 1 sen saja membezakan antara RM9 dan juga RM10. Ini menggunakan odd pricing. Dia banyak digunakan. Tapi sekarang ni kita dah menggunakan sejak polisi kerajaan dah menggunakan. Maknanya 999 bila kita bayar dia akan cukupkan kepada 10 juga. Cuma bila diletak kat barang tu, maka orang akan tertarik lah. 999. Okay, 959. Dan sebagainya lah. And then kita ada one price policy. Okay, one price policy. The same price is offered to each customer at each store. Maknanya barang-barang yang kita jual samalah macam KFC, McDonald. Biasanya kita jual pada harga yang sama pada semua tempat. Ada juga barang-barang lain lah, kedai-kedai lain, outlet lain, menjual produk lain juga mempunyai menjual barang pada masa yang sama. Tapi kalau kata mungkin dia punya banyak chain, okey, maknanya kalau dia buat promosi, semua chain buat promosi. Ini dia katakan dari segi one price policy. Okey, kita pergi juga pada markups. Okey, retailer set price by adding a markup to the cost of the merchandise. Okay, the markup can be in the form of percentage, either the selling price or the cost of goods or in ringgit. So ada banyak cara lah. Okay, so ada markup. Okay, so kita ada initial markup. Kita menggunakan initial markup dan lepas tu kita buat maintain markup lah. So maknanya kita consider maintain markup and then kita gunakan maintain markup untuk adjusting demand supply, shortage in stock dan juga discount. Okey, kita ada beberapa cara mengira markup ni. Ini salah satu contoh. Okey, macam mana kita mengirakan markup bagi satu produk. So kalau kata sini define dia kata gross profit, revenue tolak COGS, gross profit, and then divide the gross profit by the COGS. So kemudian kita bagi cost of goods sold, markup, and then multiply by 100. So bagi contoh ni dia kata jual kerusi pada harga 400, and then dia punya cost adalah 250. So maknanya 400 jadi 150 gross profit. And then dia divide kan, tadi 150 bagi kepada 250, dapat 0.6 sen, 0.6 markup. And then dia result pada result by multiply by 100, maknanya jadi 90% markup. So maknanya kita jual chair kursi pada 60% lebih daripada kos yang kita dapat lah. Ini pun ada contoh juga. Cost of product, and then 100 kali 100% markup. Ini 100 campur 100 jadi 200 setting price. So saya rasa ni semua pun dah faham lah tentang dari segi markup. Markup yang digunakan untuk kita menetapkan harga kita lah. And then kita ada markdown. Means kita reduction in original retail price and it can be temporary ataupun permanent. Biasanya tak adalah permanent, biasanya temporary lah. And then kita reasons for markdown, kita mungkin disebabkan dari segi buying error. Buying error, kita membeli barang. Kita ada tak? Maknanya kita membeli barang, kita ada silap beli barang, ataupun kita membeli banyak terlebih barang. So kita salah predict dia punya dari segi, kita salah forecast dari segi demand. So maknanya kita lebih
kita ada banyak kelebihan stok, okey, yang kita nak jual. So maknanya yang itu kita mark down, okey, barang ni supaya kita nak supaya ia boleh terjual. Dan dari segi pricing error, okey. So boleh juga pricing error. Kita meletakkan harga yang mungkin terlalu tinggi. So barang tu slow lah nak bergerak, orang kurang membeli. So maknanya initial sale kita dah silap, okey, dari segi kita punya pricing. Kita meletakkan pricing. So kita mark down lah. Okay, so kita mark down supaya barang tu boleh bergerak. And then merchandising error. Okay. Okay, merchandising error mungkin tersilap daripada dari communication, tentang produk. So ada apa tu tentang satu produk, jadi kita tersilap. Okay, dari segi kita letak pricing lah. And then dari segi promotional error. Okay, ini sama juga. Okay, advertising was too weak and not appealing to target market. Okay, then the promotion tools are not directed to the right target market, and the person is not convincing enough to gain the attention of potential customer. So maknanya kita terpaksa juga kita mark down. Okay, sebab dari segi promosi, effort promosi yang tidak tidak efektif. Okay, kita letak pada satu harga, kita buat promosi pun barang tak jalan. Okay, maka kita terpaksa mark down. Okay, harga kita kurangkan. Okay, and then kita ada two markdown timing policies. That is early markdown policy. And then kita ada retailers who aim for high have a tendency to opt for early markdown policy. Okay, maknanya kita nak kita nak high turnover. So maknanya kita top up inventory, lepas tu habis kita top up balik, maknanya barang sentiasa move. Okay, dari segi table review, maknanya barang orang sentiasa beli. Okay, maka kita buatlah markdown. Maknanya kita buat early markdown policy. Ataupun kita ada juga late markdown policy. Okay, after a product is a given long trial period. So maknanya produk tu lama ada dalam simpanan kita. Okay, maka tidak bergerak. Okay, ataupun lambat bergeraknya. Barang bergeraklah tapi slow lah. So maknanya kita buat akhirnya pada satu masa kata kita tak nak lagi simpan barang ni, kita nak mungkin nak tukar dengan stok baru ataupun mungkin dengan model baru dan sebagainya, maka kita buat late markdown policy pada hujung mana kita simpan lama lah, pada long trial period. Okey, itu saja untuk kita punya retail retail pricing, iaitu chapter 9. Okey, sekian. Okey, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much. Okey, selamat study.